bagai dole dole phai bai de Siniraj to sanani bagai sikhe bono kiriya Siniraj to sanani bagai sikhe bono lasiya Bubakra loto Bubakra loto Bubakra loto Different Islam nai Kairu nai bhan nai kar different tubu nai Bubakra loto Bubakra ni hodlai Bubakra ni hodlai Bubakra ni hodlai Wajen ni hodlai Dipromota ni hodlai Hodlai Kansani hodlai Kansani hodlai Diprasani hodlai Bubakra loto Bubakra loto Rasia bodol jawab rena dole phai bai de Rumors ke jawab rena dole phai bai de Siniraj to sanani sikhe bono kiriya Siniraj to sanani bagai sikhe bono lasiya Bubakra loto Bubagra mata par yo so pakya or kisa nasing dong lain asri klub ni borong thai bigra tong ora kisa nasing lain Jakarna koi nai Seng delai kaino dolai jak din thaka Chin Bubagra wasmu doi phai tongo Kebo sekang thanani ta chai dolai jadi Norok jotono saimano Chini Bubagra Sudu West day Sipai Jolani Chini warriors rono nanya musung jago Chini phan chung tini phunung nai Je phan Sara Tiprao Je ta phan Sara Tiprani borono tu boy Je Topukur Montri Rock Je ora je phunu paimani A Borong chung sana musungo Sudu kaisas Wakinagar Bujangnagar ni tomung siminai thang paitung tai kuno asir jaga kotor nono phunugri bola groi mone bagai seng thansa tago thansa ulobo thansa Bubagra chini tiprasano bo chini man thaina tubui phunungnai aro tai kebo kuno kokroi gabang ma masa musuk kobor waijadak si kobor warjak rotongo bador maso himna ringerok borong masa musuk kobor kisang jak tongo mone bagai sing kiriya masa mangnai bai mungsaingya Bubagra sao masa thangkai maba phainai abono Bubagra ni kok moteno sing tongnai phaidi chiklarok phaidi chini puma bodol rok norok no sing phunogoi rikha Bubagra jotodin tongsak chini kanmung chumung bo sing tai bia lenglak tesang ma bo sing tai khachangi tonglak tui mane yana khani oi tongo lama gringa lama ri oi tongo chini Bubagra boni bagai joto lukurong no khabai khubai khayei buskangni chini chobano taibo kra khainai tai master sani bisingono chini edisini election ngai abuni yago lono BC election ngai BC election tipra motha 587 ni bisingo 587 tano sing joy khai phurung na joy kemonoria chini hawo chini edisi alakawo Buni dofano sing habina ringiaria Asa musumiya sawo O khosai kolor mata muni bagai edisi bising habitong ta habide Bohu Hindu rokhap tong makai mokol snuglia A boroni bukugo miya ang jokhon dukha boro kono dino O Bisramgonjo segai nogor punche khenai tongmani bo nuglia bo kuku andar ringjak Boyen khamani borokse bodo phano hamjak naiya bo potno hamjak nai 2019 jora bobo dolotong tipra hasteni joto lukorok saimano takurok hambai kai sabsan bisingono chini Bubagra phaiso bainai Bubagra ke khorang khnaya Bubagra ke Rikanai man tevsha Bubagra
Saka. Lagi sini doa, lagi sini ya, lagi sini ya, Pununya. lagi sini doa. Rom dar sana, video karena. Nah, kalau ơi 사원 찡찡고 지도 ya salah tuh Sắp khảo bò. Hả? Sắp khảo bò. Ốp ra. Bắt lên. Bắt lên. Hello. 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 Ani bukuk songna. Koi jauh. Ini kok konta kaisak ini bagai. lah ka deh Bukuk songna. Wati ini kale sagla kamun. Hai pa nong ni. Sati na kisa. Kono goi. Nong ni. Kya tai dola tori jabai. Please. Jotono sati bondo koi deh. Sini mantai ni bagi jorok pelayu. Baik tu bangna ija. Kawan azab bar. Hospital kaham kai tongo sini kereng bar. Kawan lagi. Koni bagi ni anjot tono koi nai. Bises kai sini. TWF ni leaders rok kemama tongo. Norok joto sini bukuk sengno. Seng aros sogu ya sak jora. Seng joto no pal kai teruk kai sing him thanglai nai. Bubagra sini kana ono phai sok komai kya phai ma logo loge no sung bo sanai chelarang no nong ni phan hai sini bri rok phan nia phang mano taisa teruk bong log yang gok lai khata khoroksa teruk do hambai hai no hai ang koi nai joto sini ya kong nơi ti sao ơi sừng slogan được lại nhai Bubagra ai lộc thơ ai lộc thơ đây lộc thơ Bubagra ai lộc thơ ai lộc thơ đây lộc thơ Bubagra ai lộc thơ ai lộc thơ đây lộc thơ Khi đến nay phan đến nay Greater Timberland tu buồn này Khi đến nay phan đến nay Greater Timberland senam này Roman Priya Hani sanai bodolno jawab rena dole dole phai bai de Land right Priya bodolno jawab rena dole phai bai de Sini right to sanani bagai singke bono latia Sini right to sanani bagai singke bono kiriya Bubagra ayog lokho Bubagra ni hotelai Bubagra ni hotelai YTF ni hotelai DWF ni hotelai Diprasani hotelai Dipramathani hotelai Bubagra ayog lokho Bubagra ayog lokho Thui renai phan renai Greater Timberland tu bu nai Thui renai phan renai Greater Timberland selam nai Sini hani raksa sanen bagai singke bono kiriya Sini mantanyo sanen bagai singke bono latia Buya sanai gudok sanai thansani mari dole phai bai de Bubagra ayog lokho Landslide Riyahni sanai bodolno jawab rena dole phai bai de Roman script Riyahni sanai bodolno jawab rena dole phai bai de Sini rajto sanani bagai singke bono kiriya Sini rajto sanani bagai singke bono latia YTF ni hotelai Bubagra ni hotelai Diprasani hotelai Thansani mari dole phai bai de Sini mantaino sanani bagai thansani mari dole phai bai de YTF ni hotelai Bubagra ni hotelai Diprasani hotelai Thui renai phan renai sini mantaino tubu nai Thui renai phan renai Diprasani mantai tubu nai Oh hani mantaino tubu nai
tubunan YTM-ni hozelai prahawo sung sanai Bubagrani hozelai di prahawo sung sanai Diprasani hozelai di prahawo sung sanai Bumakaisani besar senjata diprasa Hansa Bodolo bye bye de bye bye de Bumakaisani besar diprasa Hansa Bodolo bye bye de bye bye de Land rights ria ni sane bodolno jawab rena dole dole bye bye de bye bye de Roman script ria ni sane bodolno jawab rena dole dole bye bye de bye bye de Bubagrani hozelai di prahawo sung sanai Bubagrani hozelai di prahawo sung sanai YTM-ni hozelai di prahawo sung sanai Diprasani hozelai di prahawo sung sanai Bubagra ayo glotong ai lokthon Bubagra ayo glotong ai lokthon Ang koinai sing joto ne yapa khorob la nyai ekdom sini sound krak nai joto ne yapa khorob nai Bubagra ayo glotong ai lokthon Bubagra ayo glotong Bubagra ayo glotong Sini mantai no sana ni bagai sing ke bono kiriya kiriya Sini mantai no sana ni bagai sing ke bono latiya latiya Land rights ya ni sana bodol no jawab rena dole dole bye bye de bye bye de Bubagra ni hotelai di prahawo sung sanai YTM ni hotelai di prahawo sung sanai Diprasani hotelai di prahawo sung sanai YTM ni hotelai di prahawo sung sanai Bubagrani hotelai di prahawo sung sanai Tansani mari bising te sing dole dole bye bye de bye bye de Buma kaise diprasani besa joto dole dole bye bye de bye bye de Muya sanai sakai sanai godok sanai diprasa dole dole bye bye de bye bye de Sini mantai no sanani bag sing ke bono kiriya kiriya Sini mantai no tunani bagai sing ke bono lasiya latiya Bubagra ayo glotong ai lokthon Bubagra ayo glotong Land rights ria ni sane bodolno jawab rena dole dole bye bye de bye bye de Political rights ria ni sane bodolno jawab rena dole dole bye bye de bye bye de Pasadi Bubagra ayo glotong ai lokthon Bubagra ayo glotong Sini mantai no sana ni bagai sing ke bono kiriya Sini mantai no tuna ni bagai sing ke bono lasiya latiya Bubagra ayo glotong ai lokthon Roman script ria ni sana bodolno jawab rena dole dole bye bye de Bubagrani hotelai prahawo sung sanai Bubagrani hotelai prahawo sung sanai Diprasani hotelai prahawo sung sanai Diprasani hotelai prahawo sung sanai Tui renai phan renai diprasama thai tubu nai tubunai Tui renai phan renai diprasani rachno tubu nai Dole dole Buma kaisani besati prasat hansani mariwo dole dole bye bye de bye bye de Bubagra ayo glotong ai lokthon Bubagra ayo glotong Bubagra ayo glotong Bubagra ayo glotong Bubagrani hozelai Bubagrani hozelai di prahawo sung sanai Bubagrani hozelai di prahawo sung sanai Prasani hozelai di prahawo sung sanai Bubagrani hozelai di prahawo sung sanai Prasani hozelai di prahawo sung sanai Bubagrani hozelai di prahawo sung sanai Bubagrani hozelai di prahawo sung sanai Bubagra ayo glotong ai lokthon Bubagra ayo glotong Bubagra ayo glotong Bubagrani hozelai di prahawo sung sanai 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 Tui renai phan renai diprasani mantai tubu nai tubunai Tui renai phan renai diprasani mantai no tubu nai Bubagra ayo glotong ai lokthon Bubagra ayo glotong ai lokthon Roman script ria ni sanai bodolno jawab
rena dole dole phaibai de phaibai de Roman script riani sanai bodol na jawab rena dole dole phaibai de Bubagra ayuk loton Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Hui renai phan renai tiprasani manthai tubunai Tubunai Hui renai phan renai tiprasani manthai no tubunai Tubunai Jani mari dole dole phaibai de Phaibai de Bubagra ayuk loton loton Bubagra ayuk loton loton Diprasa ayuk loton Diprasa ayuk loton Hui renai phan renai tiprasani manthai tubunai Hui renai phan renai tiprasani manthai tubunai Sini manthai no sanani bagai singke bono kiriya Sini manthai no tunani bagai singke bono lasiya Bubagra ayuk loton Bubagra ayuk loton Diprasa ayuk loton Hui renai phan renai tiprasani manthai no tubunai Sini manthai no sanani bagai singke bono kiriya Sini manthai no sanani bagai singke bono lasiya Sini manthai no sanani bagai singke bono kiriya Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai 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 Diprasani hozlai Diprahawo sungsanai Hui renai phan renai sini manthai no tubunai Tubunai Hui renai phan renai sini sobano success khlainai Bubagra ayuk loton Bubagra ayuk loton Diprasa ayuk loton Diprasa ayuk loton Hui renai phan renai sini manthai no tubunai Hui renai phan renai sini manthai no tubunai Sini manthai no sanani bagai singke bono kiriya Sini manthai no tubnani bagai singke bono lasiya Kansani mari o dole phaibai de Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Bubagra ke Bubagra ke Hui renai phan renai sini manthai no tubunai Hui renai phan renai sini manthai no tubunai Sini manthai no sanani bagai singke bono kiriya Sini manthai no sanani bagai singke bono lasiya Sini manthai no sanani bagai singke bono kiriya Hui renai phan renai tiprasani manthai no tubunai Hui renai phan renai tiprasani manthai no sunamnai Bubagra ayuk loton Bubagra ayuk loton Ini jotoni khazuk sa Bubagra ayuk loton Khazuk sa Bubagra hozlai Diprahawo sungsanai Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Hui renai phan sini manthai Tubunai Hui renai phan renai sini manthai no tubunai Sini manthai no tubna bagai singke bono kiriya Sini manthai no tubna bagai singke bono lasiya Bubagra ayuk loton Bubagra ayuk loton Hui renai phan renai sini manthai no tubunai Hui renai phan renai sini manthai no tubunai Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Sini manthai no sanani bagai singke bono kiriya Sini manthai no sanani bagai singke bono lasiya Kansani mari dole phaibai de Sini manthai no sanani bagai kansani mari dole phaibai de Sini manthai no sanani bagai singke bono kiriya Sini manthai no sanani bagai singke bono lasiya Hui renai phan renai sini manthai no tubunai Bubagra ni hozlai Diprahawo sungsanai Bubagra ni hozlai Sini manthai no sanani bagai singke
bono kiriya sini matanya tumna bagai singke bono latia bubakrani hotelai bubakrani hotelai bubakrani hotelai ini katuk na bubakra ayo lokom ini tadi katuk na bubakra ayo lokom bubakra ayo lokom tui renai pharanai sini matanya tubunai tui renai pharanai sini matanya tubunai sini matanya sana ni bagai singke bono kiriya sini matanya sana ni bagai singke bono lasia sini matanya sana ni bagai dole phai bai de bubakra ayo lokom bubakra ayo lokom bubakra ni hoselai bubakra ni hoselai bubakra ni hoselai bubakra ayo lokom ini kasus bubakra ayo lokom sani kasus sini bubakra ayo lokom tui renai pharanai sini matanya tubunai tui renai pharanai sini matanya tubunai bubakra ni bisinti sini matanya tubunai bubakra ni bisinti beskang ni songmari keplai kelai nai bubakra ni bisinti song beskang ni songmari keplai kelai nai beskang ni songmari bubakra ni bisinti keplai kelai nai kotor keplai kelai nai bubakra ayo lokom bubakra ayo lokom bubakra ayo lokom tui renai pharanai sini matanya tubunai tui renai pharanai sini matanya tubunai sini matanya sana ni bagai singke bono kiriya sini matanya sana ni bagai singke bono lasia sini matanya sana ni bagai singke bono kiriya tui renai pharanai sini matanya tubunai tui renai pharanai sini matanya tubunai wate satu kiriya satu wate kiriya nokbar kota kiriya nokbar kota kiriya bubakra ni bisingte sini matanya tubunai tui renai pharanai sini matanya tubunai tui renai pharanai sini matanya tubunai sini matanya sana ni bagai singke bono kiriya sini matanya sana ni bagai singke bono lasia sekali tomari bubakra ni bisingte keplai kelai nai sekali tomari edisi bubakra ni bisingte keplai kelai nai majority baik keplai kelai nai prasar sekali salo keplai ing sinai sini prasar sekali salo keplai ing sinai bubakra ni bisingte sini prasar sekali keplai ing sinai bubakra ni hotelai bubakra ni hotelai bubakra ni hotelai tui renai pharanai sini matanya tubunai tui renai pharanai sini matanya tubunai sini matanya sana ni bagai singke bono kiriya sini matanya sana ni bagai singke bono latia sini matanya sana ni bagai dole phai bai de bubakra ni bisingte dole phai bai de ini kasus bubakra ayo lokom prasani kasus bubakra ayo lokom prasani kasus bubakra ayo lokom bubakra ayo lokom tui renai pharanai sini matanya tubunai tui renai pharanai sini matanya tubunai sini matanya sana ni bagai singke bono kiriya sini matanya sana ni bagai singke bono latia tui renai pharanai sini matanya tubunai tui renai pharanai sini matanya tubunai bubakra ni bisingte beskang ni songmari keplai kelai nai sekali songmari bubakra ni bisingte keplai kelai nai majority baik keplai kelai nai edisi majority baik keplai kelai nai bubakra ni tijul baik sekali songmari keplai kelai nai tui renai pharanai bubakra ni bisingte keplai kelai nai tui renai pharanai bubakra ni bisingte keplai kelai nai sini matanya sana ni bagai singke bono kiriya sini matanya sana ni bagai singke bono latia bubakra ke
ini kata bubagra ayo lokong bubagra ayo lokong bubagra ayo lokong tui renai pha renai sir mathai no tubu nai tui renai pha renai sir mathai no tubu nai sir mathai no sana di bagi singkya bono kiriya sir mathai no sana di bagi singkya bono lasinya bubagra ni tijul mumbai buskang ni chomari wo keplai khlai nai buskang ni chomari wo bubagra ni bising keplai khlai nai buskang ni chomari wo ti prasa keplai sinai buskang ni chomari wo ti prasa keplai khlai nai buskang ni chomari wo bubagra ni bising ti prasa keplai nai bubagra ni bising ti prasa keplai sinai kita harus